Sayyidi Umar bin Al-Farid radhiyallahu an. Wala khatarat li fi siwaka iradatun ala khatiri sahwan qadaitu biriddati. Artinya, jikalau terlintas di dalam hatiku suatu kehendak akan yang lain daripadamu atas khatarku, jikalau dengan lupa sekalipun, niscaya aku hukumkan diriku itu dengan murtad. Tetapi, dan tetapi engkau dikatakannya di dalam kitabnya musyrik. Dikeluarkannya daripada orang yang mukmin yang sebenarnya, sebab yang demikian itu, dan tiada dibilangkannya engkau daripada orang yang menjalani akan jalan mukmin yang sebenarnya itu, melainkan engkau pandang tiada yang berbuat, dan tiada yang hidup, dan tiada yang mewujud di dalam wujud ini hanya Allah Ta'ala sendirinya jua. Maka ketika itu barulah engkau dinamai mukmin yang sebenarnya, dan lepaslah engkau daripada syirik khafi. Dan keluarlah engkau pada ketika itu daripada dinamai Allah Ta'ala di dalam Quran dengan musyrik. Dan jadilah engkau pada ketika itu daripada ahlu tauhid yang sebenarnya, daripada orang yang mempunyai syurga yang bersegera di dalam dunia ini. Maka lazimilah olehmu atasnya, karena bahwasanya ia sifat yang amat mulia, yang menghampirkan akan dikau kepada yang lagi akan datang di dalam akhirat. Maka engkau perolehlah engkau akan nikmat dua syurga, seperti firman Allah Ta'ala, "Waliman khafa maqama rabbihi jannatan." Ar-Rahman ayat 47, artinya, bermula dua syurga itu bagi barang siapa yang takut ia akan maqam Tuhannya. Dan surga yang pertama itulah surga ma'rifat akan Allah Ta'ala di dalam dunia ini. Dan surga yang kedua itulah surga yang maklum yang disebutkan Allah Ta'ala akan dia di dalam Quran yang mulia, yaitu di dalam akhirat yang lagi akan datang. Sampai di sini penjelasannya lah. Kita jelaskan. Jadi perkataan Sayyidi Umar bin Al-Farid ini, "Wala khatarat li fi siwaka iradah ala khatiri sahwan qadaitu biriddati." Jadi ini perkataan halaman 68, 67. Jadi ini paling atas, halaman 67 paling atas. Kalau yang belum dapat, paling atas. 67 paling atas. Kata Sayyidi Umar bin Al-Farid. Ujar sidin, sidin ulama, ulama tasawuf. Umar Al-Farid ini adalah ulama tasawuf. Sebab kalau bicara tasawuf, kita rujukannya ulama tasawuf. Kalau bicara tauhid, kerujukannya ulama tauhid. Kalau bicara fikih, rujukannya ulama fikih. Kalau bicara tasawuf, rujukannya fikih, kada nyambung. Mesti cross, bertabrakan pendapat itu. Tapi kita wajib mengajinya, kada bisa kada. Wajib mempelajari. Suatu kehendak akan yang lain daripadamu, mu itu kepada Allah. Atas khatarku, jikalau dengan lupa sekalipun, niscaya aku hukumkan diriku itu dengan murtad. Ini kata ulama daripada tasawuf. Ulama, arti ulama itu orang yang sudah mengamalkan ilmunya dengan benar, maksudnya baik sudah. Maksudnya fasih sudah. Ini ulama. Mun kita kira-kira kada kawa pang ini, masih belum, tapi mudah-mudahan bisa. Karena ujar sidin, jikalau di dalam khatarku, khatar itu artinya lebih daripada kecil. Karena lebih daripada kecil daripada perkataan batin yang paling dalam. Itu namanya khatar, paling dalam. Jadi kan biasa kita nih dalam hati ada begeretek. Begeretek lah. Begeretek itu jar kita, kalau jar kita nang paling dalam sama sekali. Itu namanya khatar. Nah itu, nang paling dalam. Nah, sidin ini menghukumkan apabila di khatarku paling dalam ini ada selain daripada Allah. Selain daripada Allah ada nih. Kalau pang meingat nang lain kah, meingat dunia kah, meingat nang itu kah, nang lain sebagainya tah. Lupa akan Allah, aku hukumkan diriku itu murtad. Nah, ini luar biasa sekali. Ini orang ahli ilmu. Karena menghukumkan sebuah kebaikan pada diri itu bagus, meskipun kada disuruh, tapi bagus. Hukumnya wajib kada, tapi kalau sudah masuk pada ilmu ketuhanan, itu perlu kita sebuah hukum pada diri kita. Sebab jikalau kita kada membuat hukum pada diri kita, larut kita. Kalau ibarat rumah itu jua kada bekunci, harus dikunci, rumah tuh harus dikunci. Termasuk batin kita harus dikunci. Jadi kita perlu punya hukum diri syukur ai. Bila mana aku kada sembahyang lima waktu, jar syukur, aku bunuh diri. Nah, itu tuh bagus tuh, syukur ai tuh. Dihukumkan diri tuh. Jadi apabila tertinggal, takutannya mati, paksa mengerja, itu menghukumkan diri tuh. Itu kisahnya. Jadi hukum sama orang ahli-ahli ilmu terdahulu itu. Lihati ja ahli-ahli ilmu terdahulu itu, kalau tidak mencapai pada had mursyidnya, maka tidak memberlakukan sesuatu selain daripada hak Allah Ta'ala. Bila mana aku kada tuntung mengaji ini, kada tuntung daripada perjalanan ilmu ini, aku kada kawin. Itu hukum diri namanya. Ulama-ulama bahari nang kaya itu. Karena kada tuntung belajar. Mun kada tuntung banar, kada kawa. Jadi apabila kada tuntung, aku kada melakukan ini. Itu perlu dihukumkan. Jadi kita perlu meletakkan hukum pada diri kita. Bila mana aku kada terbaca amalan ini, maka aku kifarat. Nah, itu hukum diri namanya. Itu perlu tuh mulai sekarang, mulai esok dihukumkan. Apa aja? Mulai nang paling kecil apa kira-kira? Apabila aku nih kada taamalakan, tatinggal tahajud samalaman, maka aku melipat gandakan bacaanku sekian. Atau maka aku wajib berkifarat, maka aku wajib bersedekah, maka aku wajib mengganti dengan amaliah lain. Itu perlu dihukumkan nang kaya itu agar melatih batin kita, mengunci supaya kita kada oleng. Kaya itu tuh. Nah, hukumkan aja nang kira-kira kita ini sanggup. Bila mana aku kada turun ke majelis malam Jumat, maka aku akan melakukan amal ibadah ini. Itu dihukumkan kaya itu. Karena apabila kada nang kaya itu, kita larut, larut kita ini. Nang sudah beumur kaya kita ini jangan larut, mun larut habis am persis nang kaya di batang kita, nang larut tuh batang. Ke sana, kemari, ke kiri, ke kanan. Ngarannya gin larut, ke kiri, ke kanan. Jadi penting itu. Pian kalau betakun dengan ulun, itu sudah sekian lama sudah dihukumkan pada diri ulun seorang. Jadi kada bisa lepas itu. Perlu itu. Kira-kira apa? Nah, perlu aja. Pokoknya aku apabila kada tuntung mengaji ini, mengaji tauhid kah? Pokoknya aku kada beralih dari kampung ini. Nah, itu menghukumkan diri. Kada beralih aku, walau kaya apapun. Nang kaya ini nang mau jadi orang bahari itu nang kaya ini. Orang bahari itu kaya ini. Nang mengaji, nang orang sampai tuntung jadi itu, nah, jadi keilmuan orang itu karena menghukumkan diri yang. Nah, kita ini kan belum tahu nang samalam-samalam, iya nang larut, kadang turun, kadang kada. Rasa biasa ai bila kada turun. Ini parah berarti orang ini kaya mun kada biasa, rasa biasa meninggalkan perbuatan nang baik, rasa biasa, itu berarti kada punya hukum diri namanya. Kada punya hukum diri. Tapi aku kada turun tuh karena hujan gelantaran. Nang ngaran menuntut ilmu tuh biar hujan. Bahari menuntut ilmu biar hujan, nah, betutup plastik kepala. Bahari daun pisang. Mun kada daun pisang, daun keladi, kalau daun keladi, daun keladi kan bahari ganal-ganal, lebar-lebar, no, tutupakan. Tapi diangkat, talihat aja pang lintuhut, tapi diangkat, datang, biar hujan gelantaran datang. Menghukumkan diri. Jadi akhirnya Allah Ta'ala memperhatikan lawan kita. Allah Ta'ala itu memperhatikan lawan kita. Inya kalau Allah Ta'ala itu sudah memperhatikan lawan kita, mudah makrifat kita lawan Tuhan. Nah, itu aja. Mudah makrifat kita lawan Tuhan. Siapa hari ini?